Tänä hommikul me oleme sellises külmas ja karges ja lumises olukorras, aga tegelikult väga sümboolsel hetkel, ma ütleks, et minu selja tagant kindlasti paistab värskelt renoveeritud lasteaia hoone. Ja hea on öelda, et meie oleme võib-olla siin karges ja külmas, aga lapsed on soojas ja kaua aastaid oodatud soojustamine, fassaadi remont on nüüdseks tehtud. Ja teisalt rääkides ka lasteaedade ühinemisest siis ja selle nime küsimusest seal ümber, siis lepatriinu paistab uhkelt seinalt ja see ei kao kuhugi. Ja see onki näide sellest, et kui meil on nüüd septembrist alates vallas kaks lasteaeda, Põhjakaare lasteaed ja Lõunakaare lasteaed, siis oleme nüüd selle Lõunakaare lasteaia võib öelda ka keskuse juures, sest tegemist on juriidilise aadressiga, aga täpselt samamoodi on alles Mesimumi maja, täpselt samamoodi on alles Tilsis Mumioru maja, nii et kõik lasteaiad jätkavad oma seniste nimede all, mis siis, et see katus on ühine. Kui nüüd rääkida, milleks seda vaja oli, siis võib-olla peaks natuke kaugemalt alustama. Et tegelikult ju Põlva vallas juba aastal 2016 ehk enne liitumist üheskoos riigigümnaasiumi moodustamisega liideti kolm endist kooli üheks põhikooliks või aastal 2021 liideti Ahja ja Vastsekuuste lasteaiad ühiseks Sinilinu lasteaiaks. Lisaks on eelnevalt liidetud valla raamatukogud. See on huvitav selles mõttes, et kui paljud inimesed teavad ka lugejad, et tegelikult on vallas üks raamatukogu, mitte neid väikesed igaüks ole eraldi juhatajaga. Või täpselt samamoodi on liidetud noortekeskused. Ja kõik see andis tegelikult sellise positiivse sisendi, et see on võimalik, see töötab ja see on isegi parem. Ja see julgustas edasi minema. Aga nüüd konkreetse sisendi andis volikogu otsus detsembrist juba 2022 asuda üle vaatama valla haridusvõrku. Seal hulgas siis lasteaiad, mis nüüdseks on tehtud. Seal hulgas Kauksi põhikool, mis selle õppeaasta algusest enam ei tööta. Ja kolmanda punktina koolivõrk. See jäeti teadlikult lasteaedadest hilisemaks. Ka sellepärast, et vaadata, õppida lasteaedade kogemusest ja et lasteaedad on ka ilmselt natuke kergem teema. Ja tänaseks võime öelda, et võibolla see 4 kuud on küll natuke vähe, mis lasteaed selles vormis on töötanud, aga need üldeesmärgid on täitunud või täitumas. Jah, öeldakse, et lapsed ei tea enam, kes direktor on, aga kui me mõtleme siis, kas peab või omast ajast, kas me teame, kes oli meie lasteaia direktor, aga seda, kes rühmas oli, tookord kasvataja praegu siis õpetaja või õpetaja abid, assistendid, need on need inimesed, kellega laps suhtleb, keda ta peab teadma ja arvestama ja nemad arvestavad temaga. Ehk tegemist oli ju juhtimise tasandi ümber korraldamisega. Aga samas see ühest küljest efektiivsemaks muutmine, inimesed tegelevad natuke kitsamalt, aga samas miks peab juhtima 6 kohast sisuliselt samasuguseid protsesse, kui seda võiks teha 2 kohast. Ja see andis võimaluse laiendada võib-olla töötajate valikut näiteks. Mõnes lasteaias ei olnud liikumisõpetajat. Praegu on inimene, kes on liikumisõpetaja oma erialalt, ta käib erinevates majades ja lastele on ka see tegevus kaetud. Nii et senised positiivsed kogemused on julgustanud edasi minema. Nüüd tegelikult ongi jäänud veel koolid. See protsess on käimas, võib-olla isegi üsna tuliselt praegu käimas, kuigi jah, laiem vallaelanikkond ei pruugi sellest väga teada. Ja see on ühest küljest teadlik, sest iga info, mille sa välja saadad, kui ta on poolik, siis ta hakkab oma elu elama. Seda on ka praegu kohtumistelt näha, et kui kuskilt on mingisugusel etapil üks vahe info välja saadetud, siis võetakse nii, et see nüüd nii ongi. Paraku see on ainult üks ideedest. Hetkel käib veel ikkagi
nende ideede, no mingil määral ka korjamine, kuigi nüüdseks on ilmselt kõik variantid kirjas, aga nende läbi töötamine ja ettevalmistamine selleks, et anda volikogul üle eelnõu, mida siis kas vastu võtta või tagasi lükata. Aga küsimus on selles, et midagi tuleb teha. Midagi tuleb teha, seda on näha eriti viimastel aastatel. Liitumisest alates, nüüd siis 6 aasta jooksul, on vallaõpilaste arv vähenenud umbes 100 võrra. Aga see vähenemine kiireneb. Meil on ju teada lasteaedades olevad lapsed, kooli tulevate laste arv, sündide arv. Ja praeguseks on päris selge, et järgmise 3 aasta jooksul väheneb õpilaste arv koolides veelgi 100 võrra. Kokku on neid meil praegu novembri seisuga 1163, aga neist enamik Põlvas ja 4 väikest kooli kokku on või noh, ärme ütleme kokku, ütleme siis ühe kaupa, nad on suurusjärgus, ongi see täpselt 100 või isegi vähemad, kuni selleni, et vaata, et 2 peale 100, mis tähendab, et ärge nüüd võtke vihjana, aga kõige täpsemalt 100 õpilast on praegu Mooste koolis. Ehk järgmise 3 aastaga väheneb vallakoolide õpilaste arv ühe Mooste kooli võrra. Samas õpilaste arv on küll vähenenud, aga õpetajate arv on sama, klassikomplektide arv on sama. Nii mitmeski klassikomplektis on õpilasi 4, 5, 6. Samas me teame, et õpetaja palgaraha tuleb seal suurusjärk 11 õpilase pealt. Ja samas palgad igal aastal tõusevad. Loomulikult on see meeldiv, aga siin on 2 probleemi omavalitsuse jaoks. Riik annab jah küll toetust, kuid toetuse aluseks on õpilaste arv, ehk pearaha. Ja kui meil on õpilasi klassis vähem, poole vähem, kui see normatiivne, siis jääb puudu. Ja teisalt on ka lasteaiaõpetajate ja huvikoolide õpetajate palk seotud üldhariduskooli õpetaja palgaga, aga paraku sealt mingit täiendavat toetust ei tule, ehk see tuleb leida omavalitsusel. Nii et me ilmselt juba elame mõned aastad üle oma võimete. Koolide majanduskulud on tõmmatud üsna piiri peale, õppevahendite kulud. See ei ole enam jätkusuutlik. Tõenäoliselt väga hästi otsides on veel võimalik midagi kärpida, aga ma ei usu, et see on see tee, mida me peaksime minema ja teiseks seda väga kaua ei saa ikkagi minna. Me peame otsima lahendusi ja kõige reaalsem lahendus on see, et kärpida, võib-olla minna kaasa riigi välja töötatud lahendusega. Praegu on ju alates käesolevast aastast eraldi toetus väikestele 6-klassilistele koolidele, just nimelt selle eesmärgiga, et need väikesed 3. kooliastmed koondada suurematesse keskustesse ja alles jäävad jätkusuutlikud 6-klassilised koolid, et neid ei peaks sulgema selle tõttu, et lihtsalt ei jõua palka maksta. Selleks on riik arvestanud päris arvestatava toetuse. No, see on suurusjärk ühe kooliastme kohta aastas kuskil 100 000 eurot. Et see on siiski väga arvestatav summa. Nii et praegu otsime lahendusi. Head eeskujud on ees, seal hulgas ka oma vallast. Aga probleemid, kõik saavad ju aru, ei tule enne meist, sest täpselt samasuguste probleemide all on valdav osa Eesti omavalitsusi. Ja iseenesest see juurpõhjus ehk elanike arvu vähenemine ei ole ju Eestile omane. Mõnes riigis on see veel teravam. Elanikud koonduvad keskustesse, ääremaa jääb tühjemaks, aga meie ülesanne on otsida lahendusi siinse 13 000 ja 300 inimese jaoks. Kas nüüd lasteaedade liitmisest on midagi õppida koolide jaoks? Ma tegelikult tooks ühe asja välja siin. Kindlasti on palju õppida, aga üks asi, mis võib-olla on selline ootamatu, aga ärge venitage, tehke ära.
Seda on päris paljud ka lapsevanemad öelnud, lasteaedadest rohkem, koolidest vähem. Aga küsimus on selles, et enam vähem kõik ideed, mida on võimalik välja pakkuda, on ilmselt nüüdseks välja pakutud. Igal kohtumisel näed, et ühed ja samad teemad on need, mis uuesti ja uuesti tõusetuvad. Ja samas nendega võib üha rohkem peensusesse minna. Üha rohkem võib leida vastuargumente, mis tegelikult ei ole argumentid, mis on otsitud. Et kui on asi tehtud, siis pärast enamik ütlevad, et hästi läks, oleks võinud varem teha. Ma olen täiesti veendunud, et koolide puhul läheb täpselt samamoodi. Vaja on julguste peale hakkamist. Need põhilised vastuargumentid on sellised tunnetuslikud. Meil on ju kõik hästi ja tõepoolest ongi hästi, ma ei vaidle. Aga meil on üks väike asi puudu, teises kohas on teine väike asi puudu või natuke suurem asi puudu. Kokku on väga palju asju puudu. No, näiteks, ega keegi sellele ei mõtle, aga meil on umbes kolmandik pedagooge, see on õpetajad, tugispetsialistid, kes ei vasta kvalifikatsiooni nõuetele. Meil on täpselt samamoodi kolmandik õpetajaid, kes on vanuses 60 ja natuke peale või ka rohkem peale. Ehk mingil ajal ja mitte väga kaugel ajal lõpetamas oma töötamist. Samas see noorte pealetulek on vähenenud ilmselt ka ebakindluse tõttu, ilmselt selle palgasurve tõttu, kõik see, millele me lahendust otsime. Aga jah, emotsioonid on need, mis hoiavad selle oma küljes. Samas, ega keegi seda oma tunnet ei taha ära võtta. Tõepoolest, võib-olla mõni laps peaks peale 6. klassi natuke rohkem sõitma. Aga kui me mõtleme selle peale, kui palju üldjuhul tänapäeval inimesed töökohti vahetavad, kui palju nad peavad uue kollektiiviga harjuma, uute ülesannetega harjuma, võib-olla hoopis uue ameti omandama, siis see, et laps selle oskuse varakult kaasa saab, ei ole tänapäeval ilmselt mitte miinus, vaid pluss. Millal see kõik võiks juhtuda? Meil on tegelikult küllas on ees. See sama nimetatud 22. aasta detsembri volikogu otsus. Viia siis kooli, ütleme ta reform, koolivõrgu muutus läbi 1. septembriks 2024, ehk juba käesoleval aastal, mis tähendab seaduse mõistes seda, et märtsi lõpuks peavad olema otsused volikogus tehtud ja teada antud huvigruppidele ja ka ministeriumile. Kui märtsi lõpuks ei ole, siis järgmisest õppeaastast midagi ei juhtu. Ehk arvestades, et volikogus on sellised asjad kahel lugemisel, siis tähtaega on kohe. Ehk siis kuu ja kahe jooksul, kahe poole jooksul arutada ja jõuda lahenduseni, mis jääb loodetavasti pikkadeks aastateks, sest noh, võimalik on teha ka jupikaupa, aga see tähendab ka tõesti jupikaupa. Meie praegu midagi järgmine volikogu koosseis päris kindlasti peab teema juurde tagasi tulema, võib-olla tegema siis suurema otsuse, võib-olla siis jälle jupitama, selleks, et kogu aeg vastata sellele miinimumnõudele. Tänast on mõistlikum korraga võtta pikem samm ja siis toimetada jätkusuutlike koolidega, anda neile uusi hingamine ja mitte kogu aeg olla selles ootuse seisus, et midagi tuleb varsti jälle teha. Need otsused, nende ettevalmistamine ei sünni kaugeltki kuskil ühe kabineti vaikuses. Meil on moodustatud töögrupp, kus on igast koolist koolijuht, õpetajate esindaja, lapsevanemate esindaja. See töögrupp on eelmise aasta algusest siis 4 korda koos käinud, arutanud erinevaid teemasid. Iga kord on mõned teemad kõrval jäetud ja ka uued kerkinud. Vahepeal on eraldi koos käinud koolijuhid, on eraldi arutelud toimunud vallavolikogu hariduskomisjonis. Ja
ühe ringi oleme koos vallavanemaga käinud kõigis koolides kohtumas sealsete inimestega, valdavalt küll õpetajatega. Praegu on käimas teine ring, nüüd rohkem laiemalt lastevanematega, aga ka õpetajatega, ehk selline avatud koosolek, kes kohale tuleb, kes tahab kaasa rääkida. Valgustame siis selles osas, et millised plaanid on, miks on selleni jõutud, ja inimesed saavad kaasa rääkida, oma muresid tõsta, oma küsimusi esitada ja loodetavasti saavad ka vastuseid. Iga muudatus teeb inimesed ärevaks, kui sa konkreetselt ei tea, mis sind ees ootab. Aga see 4 kuud, mis meil on olnud uut lasteaeda, siis tegelikult mina näen seda, et ärevus on ära kadunud. Töötajatel on tekkinud teatud ootused ja mina arvan küll, et meil läheb tegelikult päris hästi, et väikeste sammudega, aga kindlasti hästi. Mina kui juht olen praegu tegelenud sellise administratiivse poolega ja asjade erinevate majade tundma õppimisega. Aga praeguseks me siis oleme jõudnud nagu ehk sinna faasi, kui me saame nagu tegeleda või saame hakata tegelema siis niisuguse sisulise poolega, mida ootavad nii töötajad, kui ootavad ka tegelikult lapsevanemad. Et lapsevanematele ju väga palju midagi ei muutunud. Rühmad jäid samaks, tegevuskohad jäid samaks, õpetajad jäid samaks. Aga minu esimestel kohtumistel siis lapsevanemate koosolekutel, lapsevanem küsiski mu käest, et mis siis nüüd on teistmoodi, et me tahaks seda teist ja kolmandat asja. Ja siis ma olen püüdnud neile nagu selgitada, et kindlasti õppetegevustes teatud muutused, kas või metoodikates ja asjades seisavad ees, aga neid ei saa nagu väga ruttu teha. Et see kõik võtab aega, aga me väikseid samme siis saame hakata nüüd settima ja astuma pärast seda, kui me oleme nagu juba natuke aega siin koos olnud ja 11 tundma õppinud, ütleme, personaali poole pealt. Meil oli ju algselt see kokkuleppe, et kui liidetakse, siis kõik tegevuskohad säilitavad oma identiteedi, nii nagu neil on olnud, on sinilinnud alles, on tammetõru alles ja need olulised, ütleme siis, kogukonna, need on ju rohkem selle lasteaiamaja kogukonna niisugused identiteedi asjad olnud, et need on kõik alles ja neid ei võta keegi ära, aga siin on võib-olla võimalus nagu teine teiselt õppida ja mingeid toredaid uusi asju juurde saada, et kõik ju väheaval areneb, et on asjad, mis jäävad ja on asjad, mis tulevad juurde ja võib-olla ei jää väga kauaks, kaovad ära, et nii on.